Tere, minu nimi on Anti Salunen. Ma olen reklaamkingitustega tegelenud juba üle 15 aasta. Ja minu kliendid ja koostööpartnerid on alati küsinud mult, et miks ma pean tegema reklaamkingitusi. Siiamaani ma tean enda sisimas, et see on vajalik ja see on tulus ja see toob kasu. Kuid ma pole seda suutnud kuidagi mõõta. Globaalsest uuringust selgub, et keskmiselt reklaamkingitust kasutatakse 8 kuud. Kõige rohkem kasutatakse logoga vihmavarjusid. Neid kasutatakse 14 kuud umbes. Samas akupankasid kasutatakse 12 kuud, kuid kirjutusvahendeid kasutatakse ainult 6 kuud. Siit me saamegi esimese väga olulise näitaja, mille tulemusel me saame mõõta reklaamkingitusi. Ja selleks on aeg. Teine oluline näitaja on kontaktide arv. Ehk siis mitu kontakti üks toode loob 1 kuu jooksul. Siin on heaks näiteks kirjutusvahend. Globaalsest uuringust selgus, et USA's loob üks kirjutusvahend keskmiselt 2805 kontakti ja Londonis näiteks 3449 kontakti. Selleks, et me saaksime valemi kokku, on meil vaja ka maksumust ja mitu pastakat toodetakse. Sellest tulenevalt, kui meil on ka need numbrid teada, on meil võimalik luua valem, CPM valem. Ehk siis CPM tähendab cost per mil, ehk siis 1000 kontakti maksumus. Reklaamkingituste tasuvuse valem on meil järgmine. CPM võrdub kogu kogus korrutatud kogu maksumusega jagatud kontaktide arvuga 6 korda eluiga. Tänu CPM valemile on meil võimalik mõõta reklaamkingituste tasuvust. Turundajad kasutavad CPM valemit digitaalsete kanalite mõõtmiseks. Meie toome selle sama valemi põhimõtted füüsilisse maailma ja mõõdame reklaamkingitusi. Uuringu ja valemiga on teil lähemalt võimalik tutvuda Logotrade'i blogis logotrade.ee lehel. Aitäh!